Hai bab song kaisa norokni biskango reaction video tubnai hine ang tui tongo norok nai di o video ongkha deb guru forest diploma kumai thangka pung biangobo obono tui o video na ang dongo tv channel ni hoite khaina haka or channel video norok naina numusung tongkha hangke dongo tv o thangai nai mannai ani o video ni tolao description o rajak or channel video link haike norok aro thangai bo nai mannai te o channel no subscribe khlai ko tongkha hangke subscribe khai rejabai ki hake phaidising ani tini full reaction video ba ase kabang kok shayawe yang norok ni biskango suja suje te phayane phaidike nailayan o video no Boris Debroma koktumon bisinti shemenka bonokni kemazak anokni kemazak khunino gari thacha tui raja o phai uma devini nogo tuni kalangphani yaglo boni dimini buma agiu devguru Boris Debroma no baba hani se borongni nogo jotono hamsalai tongai palalai tongmani devguru hnei tabuke teisa phakyangkai bini nongni borodong no yakung rok bekeren buk ugisi rohosina po obatam himani kokngkha angle wana sukha saka amoni bagino tini phungkasang jorawo siari dubui rin horka dongor tibini koktuma thumnaino wana mesinja haike tabuk devguru Boris Debroma biang kemazak tai uma devi to bini nogono tongtongo haike devguru Boris Debroma biang thanga botir prani ongkhori thanga na kemai thanga amno tu uma devini buma belaikan joljak tam saka khanai naidi kiwo hangke baba ni borok devguru no mani layoi tonglai mani suri lai tongmani kabang ma lukurong ni biskango no obo video rok po viral lengjak tabuk hangke borong ni bisingo joli lai mani se nukchu hake ani joto viewers tongnai rok norok le tam sana musung khanai ne bekrati tamo ni sai tongkha chini uma devi ni buma ani nogo tamni che khanya dokar nichoi Boris ni chal tongoro bini chal baise bini takhu buku onogo hai oba haike hamla khanya phai jekun mungsa khanya bagi borok phai an nogo angre sini uma devi bini buma no tam choli ma hainu norokle bahainu sabaigra dilukuro nogo sikari hinke nai emne অথচ গুরুদেব অনগ বুমা বুফা বিনি বিহি সানো রহর আনি সন্দেহ নাকি ইকো গুরুদেব Boris Debroma tabuk ni noro sal ngabagi da amta haike rohaka non bukhakte bunde obijog অবনা ani খাও বানসু গো বা হাইকে ন চাল থাংনা বাগৈ ani no agile devguru ni yakung ya phangko se kalaima nukmani khorok bomoi tabule yago dati se bin family no refrik china phung hey prabhu tamma ko pungkha saimali nani tani sikhibe sine hingata ang khari thamaka tomung no taisa amta haike phaikai bongni bukhakti tamro kan sukjak nongni o kamine bai se haike hangkai gari to tan nargya sogi khibe sinai borok bo yoglak seprak jabai sinai khorbusu phayemne borok hapai meke 4 jona 5 jona moton hapayo bairaw borok tong bairaw borok tong taisa haike hangkai চারিদিকে গাড়ি কাছে খিচে নাইছে গাড়ি গুরু সক্ষি বানাইছে এমনে tisa uma devi songni nogo devguru Boris Debroma ni family rok eba bini taku bukhusung rok thangka hangke uma devi ni bini buma song gari rok sogoi sibai nai hinei saw আং শান্তিকে তো আং বড় কোনো দরকার করে যোগাযোগ করে কোনো আং বংনি বুম খাংছে না সিংমাইয়া আনি বসা যে শাস্তি জামানি যেটা tabu sirai bahai tong sirai nini sirai tabu halok bahai susto nan sirai ani halok joton poriskar sinbeke na joton sinbeke nini mu ani mu sumita Debroma o kamini bung kai tiraja ngemia dambusugo bor mia dambusung horo phai dambusugo attawo